Καλημέρα σας κύριε Παπαϊλιού. Με μεγάλη χαρά σας συναντάμε για να μας πείτε δύο λόγια για την ταινία σας. Bonjour Monsieur Papaliou, c'est avec grand plaisir qu'on vous rencontre suite à la projection de votre film. C'est pour discuter un peu avec vous sur votre film. Καλημέρα και από μένα, από την Ελλάδα που βρίσκομαι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και για την προβολή της ταινίας, που πιστεύω να δώσει αφορμή για σκέψεις και κουβέντα. Il nous remercie de sa participation de Grèce, où il se trouve, et il espère que le film donnera l'occasion pour une discussion entre les spectateurs. Λοιπόν, θα ήθελα καταρχάς να σας κάνω μια ερώτηση. Fisica θα είναι σύντομο ο χρόνος μας. Je ne voudrais pas vous poser une question. Évidemment, on va prendre beaucoup de temps, beaucoup de votre temps. Γιατί επιλέξατε το θέμα, για την επιλογή του θέματος, le choix du sujet, le thème que vous avez choisi pour votre documentaire? Το θέμα το επέλεξα. Η Ελλάδα περνάει, αυτά τα χρόνια περνάει δύο μεγάλες επετείους. Η επέτειος του 1821, τον επόμενο χρόνο συμπίπτει με 100 χρόνια από την Μικρασιατική καταστροφή. Alors, le choix du thème vient du fait qu'en Grèce, on est actuellement en train de fêter deux grands événements. Un, la guerre de l'indépendance, 1821, et le deuxième, l'année prochaine, en 1922, ça va être la grande catastrophe de l'Asie mineure. Η Μικρασιατική πληγή είναι ίσως η μεγαλύτερη πύλη αυτοσυνείδησης των Ελλήνων. Ανάμεσα σε πολλές άλλες βεβαίως, τον Όμηρο, τον Αλέξανδρο, την Άλωση, το 21, το 40, τον Εμφύλιο, την Κύπρο. Έχουμε πάρα πολλές πληγές ιστορικές. La plaie, la blessure de la catastrophe de l'Asie mineure, ça fait partie de tous ces sujets qui posent pour le grec toute une problématique. On peut citer des événements importants, Homère, Alexandre, à part la catastrophe de l'Asie mineure, les événements de la Deuxième Guerre mondiale, et plein d'autres événements qui ont touché le peuple grec. Αυτή είναι η μοίρα των ιστορικών λαών. Ça, c'est le destin de peuples qui ont une longue histoire. Και πρέπει εμείς οι Έλληνες επιτέλους να αρχίσουμε να διαβαίνουμε αυτές τις πύλες με πιο βαθιά θεώρηση, με πιο βαθύ, να μην βλέπουμε μόνο το ιστορικό υπόβαθρο, αλλά να πηγαίνουμε σε πιο μεγαλύτερο βάθος. Donc, il faut, à partir de ces portes d'entrée, les Grecs aller au plus fond des événements, de ne pas conserver que la partie superficielle. Donc, c'est l'occasion, quand il y a des événements comme ça, de réfléchir plus loin sur cette situation. Ce sont des petites portes d'entrée de réflexion. Διότι πιο πολλά πράγματα μαθαίνεις από τις ήττες παρά από τις νίκες. Parce que tu apprends beaucoup plus de choses de défaites que des victoires. Εδώ θέλω να πω κάτι που είναι το σημαντικότερο ίσως. Των Ελλήνων η νίκη δεν είναι... Je veux dire quelque chose qui est vraiment beaucoup plus important. La victoire des Grecs. Δεν είναι η νίκη γνωστή των Θριάβων, των προελάσεων, αλλά ούτε η φτερωτή νίκη που η νίκη της Σαμοθράκης κτλ. Ce n'est pas les victoires où les Grecs avancent, ils sont vainqueurs, etc. Ou
ou la victoire de Samothrace qu'on connaît. Η νίκη των Ελλήνων, η νίκη των Ελλήνων είναι η άπτερος νίκη. Ένα ιδιαίτερο άγαλμα που υπάρχει, η άπτερος νίκη, δηλαδή η σοφή νίκη. La victoire des Grecs, c'est ce qu'on appelle la victoire sans zèle, qui correspond à l'image de cette statue connue grecque, donc la victoire qui n'a pas d'aile. Donc la victoire, δηλαδή η νίκη που έρχεται μετά την ήττα, θα λέγαμε. La victoire qui vient après la défaite. Σωστά. Πολύ ωραία. Η ταινία τι είναι? Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έζησε την καταστροφή, ένας δημοσιογράφος δηλαδή της εποχής. Κάθε μέρα γράφει ένα ημερολόγιο και ακολουθεί από κοντά όλες τις μάχες. Donc, le film, le documentaire, suit les notes qu'il prenait un journaliste à cette époque-là, qui suivait toutes les batailles et prenait note tous les jours sur son journal. Τα όσα γράφει είναι και σε πολύ ωραία γλώσσα, αλλά και με πολύ ωραία ματιά. Και αυτό είναι η ταινία. Son écriture, c'est une très belle écriture, mais en même temps, c'est le regard qu'il porte sur les événements, il est extrêmement intéressant et c'est ça le but de notre documentaire. Το ενδιαφέρον είναι, για να κλείσω γιατί έχετε δει την ταινία, είναι ότι μετά την καταστροφή σιωπά παντελώς. Δεν μιλάει καθόλου. Ce qui est intéressant, c'est, puisque vous venez de voir le film, c'est qu'après la catastrophe, cette journaliste s'arrête complètement. Il ne note plus rien. Και αυτό συμβαίνει με πάρα πολλούς ανθρώπους που έζησαν στην καταστροφή. Μετά την καταστροφή σιωπούν. Et c'était arrivé avec beaucoup de gens qui, après la catastrophe, ils s'arrêtent, ils arrêtent toute expression, toute écriture. Τώρα, 100 χρόνια μετά την καταστροφή, αρχίζουμε πάλι να ξαναφέρουμε στην επιφάνεια τις συνέπειες αυτής της καταστροφής. Maintenant, 100 ans après cette catastrophe, on commence à revenir, et commence même les événements commencent à revenir sur la surface. Αυτά είχα να πω για την ταινία. Voilà, tout ce que je voulais dire pour le film. Θα ήθελα τώρα να σας κάνω μια άλλη ερώτηση. Τι λέει περισσότερο για σας αυτή η ταινία? Τι ήταν αυτό που... Qu'est-ce qui dit de plus pour vous ce film? Να συμπληρώσω ότι τώρα κάνω δεύτερη ταινία πάλι για το ίδιο θέμα. Je complète que maintenant, je suis en train de faire un deuxième film sur le même thème. Με δύο άλλους ανθρώπους, οι οποίοι δεν ζουν πια, αλλά τους πρόλαβα, οι οποίοι ζήσανε την καταστροφή και αυτοί. Avec deux personnes qui ont vécu cette catastrophe et actuellement ils ne vivent plus, mais j'ai pu les rencontrer. Μια γυναίκα και έναν άντρα, οι οποίοι παιδιά τότε αντίκρισαν όλη αυτή την τρομακτική καταστροφή. Ήταν τρομερές οι συνθήκες τότε. C'est un homme et une femme, enfants à cette époque-là, qui ont vu tout cet événement, qui étaient quand même des événements extrêmement terribles. Πιστεύω ότι μέχρι την πρωτοχρονιά να τελειώσει και να τα ξαναπούμε. Il est sûr que ça va terminer le nouvel an et puis on aura l'occasion d'en reparler. Αυτά έκανα εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίως τους θεατές που αφιέρωσαν τον χρόνο τους για να δουν την ταινία αυτή. Voilà ce que je voulais dire. Je voulais remercier surtout les spectateurs qui ont donné une partie de leur temps pour voir ce film. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παπαήλ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και σύντομα να τα πούμε και από κοντά. Μακάρι. Peut-être un jour on se verra de près. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.